Швецехь веха UFC-н нохчийн латархо Чимаев Хьамзат визаца проблема хиларна Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташка ца кхачавелла. Доза хадочу юкъанна къаьстира иза, чӀагӀдо цхьамогӀа спорт-порталаша шайн хьосташ тӀетевжина. Дечкен бутт юккъе баьлча гӀоьртира Чимаев Америке кхача. Аэропортехь паспорт тӀера виза дӀа а яьккхина, юхаверзийра иза. Ша Чимаевс оцу хаамна комментарий еш яц. Цуьнан вашас чӀагӀонаш йо, и бакъ дац бохуш. Шен спорт карьерехь Чимаев иттоза летта, цкъа а ца оьшуш. Ши шо хьалха Чимаевс рекорд хӀоттийра UFC-хь, 66 дийнахь хенал хьалха кхо толам боккхуш. Стохка дечкен баттахь бакъонаш ларъярхоша критика йира спортхочун Нохчийчу вахарна а, шена совгӀатна Мерседес машен еллачу мехкан куьйгалхочуьнца сурт даккхийтарна а. Бакъо ларъярхоша билгалдоккхура регионехь хуьлучух ЛГБТ векалшна тӀаьхьабовларна тӀера Ӏазапаш латтош нах байарна тӀекхаччалц доллу жоьпалла Кадыровна тӀехь ду бохуш. Цундела Чимаевца лецачу кхечу спортхойн репутаци бехъян тарло аьлла. Цул тӀаьхьа Чимаев дӀавахара Штаташка кечамаш бан, Кадыровца мел даьхна суьрташ шен агӀонера дӀа а даьхна. Я не знаю, честно, почему он не удалил, да. Он же у меня не спрашивает, да. Зорбан гӀирсийн хаамашца, карарчу хенахь Таиландехь ву Чимаев Бёрнс Гилбертца тасавала кечлуш. Бразилехь оханан баттахь хила дезаш ду цу шиннан тасадаларш. Нагахь санна Американ виза эца Чимаевна аьтто ца хилахь, цуьнан латар шеконашкахь дисина ца Ӏаш, ийначу кепехь латархочун доллу хиндерг царна дуьсу. Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкахь лата таро ца хиларна, UFC-хь дуьхьалонаш хир ю цуьнан.